Kalevi jalaväepataljonis kestab juba kolmandat nädalat sõduri baaskursus. Selle ajaga on värsked ajateenijad jõudnud teha esimesed lasud ka lillidest ning naudivad juba oma teist metsalaagrit. Mis nüüd siin erinev on, on see, et selle sõduri baaskursus on natukene tõstetud ümber aineid, mis algselt oli mõeldud nii, et sõdur saavutaks oma eesmärgi 10 nädala pärast, siis meie oleme võtnud selle seisukoha, et sõdur oleks võimalik võitlusvõimeline juba natukene varem, ehk siis paari-kolme nädalaga oleks ta võimeline juba tegutsema kui sõdur lahinguväljal. Et me saame juba tulla teisel nädalal välja nii sõdurioskusi omandama kui ka relvast laskma, et oleks juba valmis võitlema. Ja pärast seda, kui see faas on läbi, siis me läheme juba teiste üldisemate teemade juurde, mis on siis õppekavas kinnitatud. Tulevaste nooremseersantide ning autojuhtide koolitamist on tulnud abistama tegevväelased esimesest jalaväebrigaadist ning staabi- ja sidepataljonist. Peale noorema allohvitseri kursust naasevad instruktorid koos enda voolitud sõduritega tagasi enda väeosadesse. Selle SPK puhul väga paljud teistest pataljonidest on tulnud nii-öelda siia Kalevi jalaväepataljoni seda SPK-t toetama. Ja saab nii-öelda nende poolt kogemust, saab nii-öelda endale uued kogemused, kuidas asju teha. Ehk siis teised inimesed aitavad ja saab ka nii-öelda neid natuke aidata. Aga üldpilt on nii-öelda väga hea, saame hakkama küll. Jaanari kutse võitlejad, kes valitakse noorema allohvitseride kursusele, õpivad selgeks instruktori eriala ning hakkavad abistama tegevväelasi juuni ja oktoobri kutse välja õpetamisel. Tavalisest intensiivsema baaskursuse kohta ei ole ajateenijatel öelda ühtegi halba sõna. Eks omandada selles mõttes raske, et sa pead kogu aeg vaatama, et sul külm ei oleks ja tegema liigutusi, aga selles mõttes on lihtne, et kõik, mida õpime, kõik kohe teeme praktikas läbi ja jääb meelde küll.